Diolch yn ei weddio. Diolch yn y ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod yma ger dy fron, ac i ni yn cyflwyno'n hamser i ti ac yn gofyn i ti drigyrhau wrthym, ac i dywallt ysbryd arno. Ter di'n plith i ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch ni ddechrau'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 188. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n denw na thrysorau'r India i gyd. 188 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol sy'n cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o bob mis, cael ei gynnal nos Iau yma am hanner awr wedi 7. Felly Ionawr 19, nos Iau yma drws nesaf yn y neuadd am hanner awr 7 fydd ein cwrdd gweddi misol. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr, wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd, yn rhif 205, 205. Yeah.
Byddai'n darlleniad o epistol cyntaf, Corinthiaid, penod 8, yn dechrau yn yr adnod gyntaf. 1 Corinthiaid, penod 8, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Eithyr am yr hyn a berthwyd I eilinod ni a wyddom fod gan bawb ohonom wybodaeth sydd yn chwyddo eithyr cariad sydd yn adeiladu. Eithyr os yw neb yn tybed ei fod yn gwybod dim, ni wyr fe eto ddim fel y dylai wybod. Ond oes neb yn caru Duw, hwnnw adweinir ganddo ef. Am fwyta gan hynny o'r pethau a berthir ei eilinod, ni a wyddom nad yw eilyn ddim yn y byd ac nad oes un Duw arall ond un. Canis bod rhai a elwyr yn ddiwiau, pa un bynnag ai yn y nef ai ar y ddaear, megis y mae diwiau lawer ac arglwyddi lawer. Eithyr I ni nid oes ond un Duw, y tad o'r hwn y mae pob peth a ninnau ynddo ef, ac un arglwydd Iesu Grist trwy'r hwn y mae pob peth a ninnau trwyddo ef. Ond nid yw'r wybodaeth hon gan bawb, canis rhai a chanddynt gydwybod o'r eilyn hyd y pryd hwn sydd yn bwyta fel peth a berthwyd I eilinod a'i cydwybod hwy a hi yn wan a halogir. Eithyr nid yw bywyd yn ein gwneithir ni yn gymeradwy gan Dduw, canis nid ydym os bwytawn yn helaethach ac onis bwytawn yn brynach, ond edrychwch rhag mewn un modd i'ch rhyddid hwn fod yn dramgwydd i'r rhai sydd weiniaid. Canis os gwel neb dydy sydd â gwybodaeth gennyt yn eistedd I fwyta yn hemel yr eilinod, ond oni chadarnheir ei gydwybod ef ac yn tain wan I fwyta'r pethau a berthwyd ei eilinod, ac a ddefethyr y brawd gwan trwy dy wybodaeth di dros yr hwn y bu Crist farw. A chan bechu felly yn erbyn y brodyr a chiro ei gwan gydwybod hwy, yr ydych chwi yn pechu'n erbyn Crist. Oherwydd paham os yw bwyd yn rhwystro fy mrawd, ni fwyta fi gig fydd rhag I mi rhwystro fy mrawd. Bydde bendith Duw ar iair sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn o Dduw am gyfle arall I ddod ger dy fron ac I ddod ata ti yn hyderus ac eto yn ymwybodol o'n gwendid. Yn hyderus gan ni'n bod yn dod ata ti trwy heiddiannau dy fab yr arglwydd Iesu Grist. Ac I ni yn dod fel rhai sydd wedi derbyn maddeuant ac wedi golchi'n llwyr. Ac eto Dduw yn dod yn ymwybodol o'n gwendid ac ein tueddiadau cyson, amal I grwydro ac I dy adael di lawr. Ac felly o Dduw I ni yn gofyn I ti I edrych arnom o'r newydd ac I drigarhau unwaith eto wrthym ac I ddod i'n plith ac I gysuro'n hyneidiau ni, yr rhai sydd yn teimlo pryderon a gofidiau'r byd yma I ni yn gweddior I ti ddod a chysur yr efengil. O Dduw, yr rhai sydd wedi caledu ac yn troi ei cefnau ar dair di, ni yn cyflwyno yr rheini I ddofal di ac yn gwybod os wyt ti yn edrych arnynt ac os wyt ti wedi trefnu ei hechawdwriaeth cyn seiliad y byd, yna o Dduw I ni yn gwybod pa bynnag mor galed, pa bynnag mor benderfynol ac ystyfnig yw ei hyneidiau, I ni yn gwybod mae plygu y byddant yn ei wneud. Ac felly o Dduw I ni yn llawenhau wrth I ni ddod I ti ac yn gwybod dy fod ti yn holl alluog ac yn abal I wneud yr hyn sydd y tu hwnt i'n deall ni, tu hwnt i'n disgwyliadau ni hyd yn oed, i'n breuddwydio ni. O Dduw I ni yn gallu dychmygu pob math o bethau ac eto o Dduw I ni yn gwybod hyn. Yr wyt ti yn abal I wneud y tu hwnt I unrhyw beth sydd yn ein ymgyffred ni. Ac felly o Dduw I ni yn gofyn I ti I ddod lawr i'n plith ac I wneud rhyfeddodau unwaith eto. Ar I ni cael gweld dy lawd I ar waith yn rymus yma yn ein plith ni, yn ein calonau ni'n hunan. O Dduw I ni'n cyflwyno'n hyneidiau ni ac yn cyffesu ein gwendid ni ac pa mor hwydd I ni yn crwydro ac yn dadael di lawr ac yn gofyn I ti wneud gwirthiau unwaith eto yn ein calonau ni ac I ddwy'n ein hyneidiau agosach ata ti. Ac o Dduw I ti weithio hefyd yn ein plith ni yn yr rhai sydd wedi bod yma syl ar ôl syl ac eto o Dduw sydd dal heb pwyso arna ti. Ni yn gofyn I ti agor ei clistiau, I agor ei llygaid, I agor ei deall nhw ac o Dduw I agor ei calonau nhw fel y byddant yn gallu pwyso yn llwyr yna ti ac I ddod I weld ac I glywed ac I ddeall rhyfeddodau'r efengil am y tro cyntaf yn ei bywydau ac o Dduw I ni cael gweld hyn yn amlwg ar ei gwynebau. O Dduw I weld llawenydd yr efengil ar ei gwynebau nhw
i weld y baich wedi syrthio oddi ar eu hysgwyddau nhw, ac o Dduw y bydd hyn yn peri llawenydd sydd y tu hwnt i eiriau. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti wneud y pethau hyn, i ti weithio yn rymus yn ein plith ni yma, ac hefyd yn ein glad ni'n waith eto. Ni'n cyflwyno'n glad i ti, o Dduw, i ni yn gofyn i ti i edrych arno mynd y drigaredd ac i ddychwelyd i'n plith, y bydde di'n tywellt ysbryd anam ni yma ac ar dy bobl o Dduw ar hyd a lled y wlad. Ni'n cyflwyno'r pobl hynny sydd yn dod ac yn ceisio dy wyneb di ac yn plygu yn ofnus yn mewn parchedig ofn ger dy fron ac yn daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. I ni yn gofyn i ti i ddod a rhyw galondyd iddynt hwy hefyd. Yn y dyddiau blin yma, i ni yn gweddio, bydde di'n dod ac yn rhoi arwyddion i dy fod gyda ni. Bydde di yn llenwi'r lle yma gyda'r bresenoldeb. Felly o Dduw, diogelan hamser ni, diogelan gwaith ni, ni'n ymwybodol o mosodiadau'r un drwg, ac felly o Dduw, i ni yn cyflwyno yr hyn oll y byddwn ni'n ei wneud y prynhawn yma, bydde di yma yn ein plith. Bendithia ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch yn ei ganu emyn rhif 197. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb mawr yn gwisgo natur dyn. 197 gen i sefyll i'w chanu.
Mae'n testyn ni yn dod yn wahanol i'r darlleniad, nes i gamgymeriad ond sylweddoli'n fuan, ond yn meddwl, wel, falle bod yna reswm, falle bod yna adnod yn y darlleniad sydd angen i ddarllen. Ond yn lle'r 8 benod, y benod gyntaf o 1 Corinthiaid ac adnod 8, felly chi'n gweld ble mae'r dryswch wedi digwydd. 1 Corinthiaid 1 ar 8 adnod. Yr hwn hefyd a'ch cadarnhach wi hyd y diwedd, yn ddiargyhoedd yn nidd ein harglwydd Iesu Grist. Nawr, yn sicr, i ni'n byw mewn byd gelynieithus iawn, tuag at yr Efengyl a phethau Duw. Mae hyn wastad wedi bod, a dyna beth y mae gair Duw yn ei ddweud, dyna beth sydd i ddisgwyl. Dydyn ni ddim i ddisgwyl dim i gwahanol, ac felly dyw e ddim yn dod yn fawr o sioc i ni pan i ni'n gweld y fath elyniaeth yn y byd. Ac mae'n sicr wedi bod, ac mae'n sicr yn mynd i fod yn y dyfodol. Hyn trwy'r adeg, pa le bynnag i chi'n edrych, i chi yn gweld yr elyniaeth yma. Ac ddim yn sioc wrth feddwl am yr hyn mae'r ysgrythyr yn ei ddysgu, i bob un aned ein bod wedi ein geni yn bechaduriaid ac yn naturiol yn elynion i Dduw. Ac felly, wrth ystyried hynny, bob un babi sydd wedi cael ei eni heddi y ddoi ar wythnos cynt, ar flwyddyn cynt, a pa bynnag wlad, os byddwch chi'n edrych ar pob un cenedl yn y byd, a pob un ysbyty lle mae yna faban bach wedi cael ei eni, a bob man lle nad yw yn yr ysbyty, efallai mewn rhyw bentref bach, un peth i ni'n gwybod, mae pechaduriaid fydd pob un ohonyn nhw, ac bydd pob un yn naturiol yn elynion i Dduw. Fydd hwnna'n naturiol, fe fyddwn ni'n ei weld e, ac i ni yn ei weld e. Ac mae cymdeithas yn llawn o bobl sydd yn gwrthwynebu yr Efengyl yn fwy penodol. P'un fwriadol neu'n anfwriadol. Mae rhai yn dyn nhw yn mynd allan o'i ffordd i wrthwynebu yr Efengyl. Mae rhai yn gwneud ymdrech pendant i wrthwynebu yr Efengyl ac i wneud bywyd yn anodd ar Gristnogion. Mae eraill yn ei wneud yn naturiol yn falle ddim yn fwriadol. Ond nid yn unig i ni'n gweld yr elyniaeth hynny yn y gymdeithas i ni'n byw ynddi, i ni hefyd yn gweld y difaterwch tuag at yr Efengyl, efallai mae hynny'n arwydd bod pob enaid yn farw yn ysbrydol, ac felly mae yna ddifaterwch ynglyn â phethau Duw hefyd. Mae cymdeithas yn cymryd yn ganiataol drwy'r adeg, os ych chi'n gwrando ar y radio, os ych chi'n gwylio'r teledu, os ych chi'n mynd i'ch gwersi yn yr ysgol, yn y brifysgol, maent yn cymryd yn ganiataol bron iawn nad oes yna Dduw. Nad oes na greawdwr. Dyna yw yr ffaith y maen nhw'n cymryd yn ganiataol. Maen nhw'n cymryd yn ganiataol bod na ryw ffrwydrad, mor hirt yw'r fath cysyniad yma, bod na ffrwydrad mawr wedi bod ryw ddydd, ac mae hap a damwain yw creu byd fel hon. Fedra i ddim dychmygu, mae eisiau mwy o ffydd, mae eisiau'r ffydd mwyaf rhyfeddol i gredu'r fath dwptra bod na ryw ffrwydrad allan o ddim byd wedi creu byd sydd gyda phopeth sydd â phwrpas. A fath fanyldeb o fewn byd natur. Ond eto i gyd, y mae cymdeithas yn cymryd yn ganiataol, mae dyna sydd wedi digwydd. Rhaglenni natur, tro ar ôl tro ni'n gweld y rhaglenni ardderchog yma o ran y camerau a'r safon y lluniau a pa mae'r agos maen nhw'n gallu mynd i fyd natur. Ac eto yn yr rhaglenni yma, mae yna gwrthodiad i ystyried y posibilrwydd o'r greadigaeth. Ewch i amgueddfeydd ein gwlad ni. Fues i rhai blynyddoedd yn ôl yn yr amgueddfa yng Nghaerdydd ac yr oedd na arddangosfa ar y wal a doedd dim un cyfeiriad o gwbl at y posibilrwydd bod na Dduw wedi creu y byd. Yr oedden nhw'n sôn am biliynau ar filiynau o flynyddoedd yn ôl ac yn neud yr holl ddamcaniaethau yma i gyd yn seiliedig ar ryw ffeithiau sydd ddim yn ffeithiau. Ac mae'r holl gymdeithas yn cymryd yn ganiataol bod hyn yn wir ac yn anwybyddu'r ysgrythyr. I ni'n ei weld o fewn byd moesau a deddfau, llywodraethau, ond nid ydyn nhw'n sefydlu safonau a moesau a rheolau yn groes i air Duw. I ni'n ei weld fwy wrth i'r blynyddoedd fynd yn ei blaen, i ni'n ei weld mae bob llywodraeth yn creu rhyw ddeddfau sydd yn groes i foesau Duw.
Ac eto gyd maen nhw'n dweud bod hyn yn dda, mae dyma yw cariad, a dyma sydd yn dda, a dyma sydd yn foesol, ac maen nhw'n mynd yn groes i air Duw. Felly, i'r Cristion, ond nid yw'n hawdd digaloni. Oes na adegau y mae'r Cristion yn gallu amau hyd yn oed. I chi yn cael eich byddaru gyda'r damcaniaethau yma. Yn yr ysgol, yn y coleg, ar y teledu, ar y radio, pepurau newydd, eich cyfeillion, eich cymdogion chi, eich teuluoedd chi hyd yn oed. Yn byw fel pe nad oes na ddiw, fel pe nad oes na hyd yn oed posibilrwydd. Ac dyna ble rydych chi, un o'r lleiafrif, ac i ni fan hyn, yn y lleiafrif o'r lleiafrif. O'r rhai sydd yn honni fod yn grefyddol, i ni fan hyn, edrychwch, i ni'n rif mor fach sydd yn credu'r Efengil. Ac o'r rhai sydd yn credu'r Efengil, yr Efengil i ni'n yn honni sydd yn yr ysgrythur, yna i ni'n nifer lleiafrif anferth o'r rhai sydd yn ceisio addoli Duw mewn parchedig ofn. Ac oes na adegau pan i chi meddwl, wel, beth sy'n mynd ymlaen? Ydy ni'n iawn? Mae'n edrych mor wan. Beth yw'r dyfodol? A oes na obeth? Lle bynnag i ni'n troi, hyd yn oed ymlydd y byd Cristnogol Efengyledd, maen nhw'n byw fel y byd, maen nhw'n ymddwyn fel y byd, maen nhw'n gwisgo fel y byd, maen nhw'n gwrando ar pethau'r byd, maen nhw'n yfed pethau'r byd, maen nhw'n bwyta fel y byd, maen nhw'n edrych holl pethau fel y byd, ac yna maen nhw'n edrych yn ni fel rhyw ddeinasoriaid bach. Ac i ni fan hyn yn meddwl, ydyn ni'n iawn. Pa obeth sydd na i'r safiad i ni'n ei ddal? Ac dwi'n siŵr mi fydde'r rhai yn yr eglwys fore yn teimlo'r un peth pan yr oedd ei mamau a'i tadau nhw'n cael eu lladd. Ac pan yr oedden nhw'n byw bywyd tlawd os nad oedden nhw'n cydymffurfio gyda'r byd. Achos bydde neb yn fodlon prynu i nwyddau nhw, gamau Cristnogion oedden nhw. A dwi'n siŵr bydden nhw wedi teimlo'r un peth â ni heddi, achos nifer fach i ni, ac i ni meddwl, ydyn ni'n iawn? Ond yna, i ni'n dod at eiriau fel hyn, ac mae'r un drwg yn licio dod yn diw ac yn sibrwd i chi, ac yn dod ag amheuon i ni. Pan i ni yn anghanol y byd, a'i difaterwch nhw, a'i angrediniaeth nhw, ac i ni'n dod fan hyn, ac i ni'n edrych ar y byd Efengyledd, ac i ni'n meddwl, mae y mor unig, pwy sydd yn sefyll gyda ni? Ac yna ni'n darllen geiriau fel hyn, yr hwn hefyd a'ch cadarnhach wi hyd y diwedd, yn ddiargyhoedd, y nydd ein harglwydd Iesu Grist. Wel, mae yna gylondid fan hyn yn y geiriau yma, ac dwi'n siŵr mi fydde'r saint, y gwir saint yn yr eglwys fore, wedi cael cylondid yn gwrando ar Paul yn dweud y fath eiriau. I'w hybu nhw, i'w helpu nhw ymlaen. Wel, hoffwn ni edrych yn yr adnodau yma ar y diolchiadau sydd yma, ac yna'r gair yna, diargyhoedd, yna chi air, ac yn olaf y dyfal barhad. Felly yn gyntaf diolchiadau, adnod 4, dyma beth mae Paul yn dweud, yr ydwyf yn diolch i'n Duw bob amser drosoch chwi, am y gras Duw a rodded i chwi yng Nghrist Iesu. Mae e'n diolch. Mewn bywyd, ond oes na sawl achlysur lle i ni yn ddiolchgar am bethau, yn diolch am amryw o bethau, i ni'n ddiolchgar am iechyd, am gyfeillion ac am deulu, yn ddiolchgar am gartrefi ac am swyddi, llawer o bethau i diolch amdanyn nhw, ond does dim un o'r rheini yn sefydlog nag yn nhw. Does dim un o'r rheini'n barhaol, mor ddiolchgar ddylsen i fod am y pethau yma, dyn nhw ddim yn barhaol, gall unrhyw beth ddigwydd i effeithio ar y pethau yma, fe all salwch daro i amharu ar ein iechyd ni, fe all gyfeillion newid i meddwl amdano ni a troi cefn arno ni, fe gellir colli swyddi a chartref a'r amrantiad felly pethau felly digwydd. Ond os ych chi am achos i ddiolch, yna dyma i chi achos i ddiolch. Mae Paul yn dangos y ffordd, roedd yn ddiolchgar i Dduw am yr hyn a welodd, yr ydwyf yn diolch i'm Duw bob amser drosoch chwi, am y gras Duw a rodded i chwi yng Nghrist Iesu. Dyna chi fater i fod yn ddiolchgar amdano. Mae Paul hefyd siwr o fod yr oedd yn ddiolchgar wrth edrych ar yr eglwys yng Nghorinth. Mi fydde edrych ar y Corinthiaid a mi roedd yn dweud, dwi'n ddiolchgar o gweld gras Duw ar waith. Ac felly mi fydde fe hefyd yn ddiolchgar heddi 2017. Mi fydde fe'n ddiolchgar wrth feddwl, wrth edrych ymlaen ac falle o'r nef yn gweld y gwaith ac yn ddiolchgar am gweld rhai sydd wedi dod i'r bywyd, rhai sydd wedi
profi gras Duw yn ei bywydau. Hynny yw, beth mae'n dweud, dwi'n ddiolchgar am droedigaeth ymhlith pobl. Am rai sydd wedi dod o dywyllwch y byd ac o bechod i oleini'r efengyl. Does dim byd gwell na hyn, gellir edrych ar bobl a gweld ôl llaw gras Duw yn eu bywydau nhw. Oes na unrhyw beth yn well na gweld llaw Duw ar waith y mywyd rhywun ac yn gweld nhw'n dod o'r byd i fyd yr ysbrydol, o byd tywyllwch i fyd o oleini. O ddod ag angrediniaeth i ffydd, i ddod o ddilyn y byd i fod yn sanctaidd ac wedi ymwahanio'r byd. Does dim byd gwell na gweld hynny. Roedd e'n ddiolchgar am weld gras yn ei bywydau, yn brawf ei bod wedi profi o Dduw ei hun. Os na unrhyw beth gwell na gweld hynny. Prin yw'r adegau ni'n ei weld e heddi, ond i ni yn ei weld e, ac yma'n rhaid i ni fod yn ddiolchgar amdano. Dydyn ni ddim yn gallu dweud yw e ddim yn digwydd. Ond o prin yw e. Ond pan i ni yn ei weld e, mae e'n arbennig. Mae'n hyfryd cael gweld proffes ffydd, ond o broffes, mae'n hyfryd i weld arwyddion o ras a bywyd ysbrydol yn ei bywydau. Beth ni'n gweld? Ffrwyth edifeirwch, ffrwythau'r ysbryd. Mae'n hyfryd i weld rhywun sydd yn gwneud proffes. Falle mewn oedfa, falle mewn gwersyll, efallai mewn rhyw gynhadledd, efallai mewn rhyw oedfa bregethu arbennig, efallai trwy ddarllen gael Duw gatra, trwy rando dystiolaeth rhywun. Ac yna maen nhw'n dod, a wedi profi ar goedau, maen nhw'n dod i gredu, ac yna i weld ar ôl y proffes, maen nhw'n dechrau dod, mae yna awydd am bethau Duw, maen nhw'n sychedig. Mae awydd am ddysgu o air Duw, maen nhw am fod yn hir arglwydd, maen nhw am fod yn y cwrgweddi, maen nhw am fod yn yr astudiaeth, maen nhw am fod yn ar y sil. Dydy tair gwaith ar y sil yn ddim byd i'r rhain, y rhai sydd wedi profi o ras Duw, ddim yn gweld tair oedfa ar y sil yn ormod, maen nhw'n dweud pam na fedrwn ni gael 5 oedfa. Dyna be fydd yr rhain yn dweud, rhai sydd wedi cael rhyw flas, i chi roed wedi bwyta rhywbeth chi'n ei hoffi, a chi wedi cael blas arno fe, i chi eisiau mwy, a dyna beth sydd yn digwydd i rhywun sy'n ei proffes sydd wedi cael gafel. Maen nhw wedi cael blas ar ras Duw, ac maen nhw eisiau mwy, maen nhw eisiau dod i'r cwrdde, maen nhw eisiau aros yn yr oedfa, maen nhw eisiau cael cymdeithas ar ôl. I chi'n gweld ymhlith rhain, dydyn nhw ddim am rithroddi yno, maen nhw eisiau bod yno cyhyd as i phosib. Ffrwyth edifeirwch. Mae Paul yn dweud adnod 5, am eich bod ym mhob peth wedi'ch cyfoethogi yno ef, mewn pob ymadrodd a phob gwybodaeth. Dyna beth mae'n ddiolchgar amdano. Roeddent wedi deall yr efengyl. Mae Paul yn diolch i Dduw. Mae'r rhain wedi deall yr efengyl. Maen nhw wedi brofi fe, ond mwy na hynny, mae'n ddiolchgar roeddent yn gallu trosglwyddo y wybodaeth, i gyhoeddi'r efengyl i eraill. Maen nhw'n abal i ddysgu eraill, ac mae'n ddiolchgar ar hyn. Roedd gras Duw ar waith yn ei bywydau, i weld pobl yn byw i Grist, i weld pobl sydd â'i golwg ar ei gwaredwr. Yr oedd rhain, mae Paul yn dweud, dwi'n ddiolchgar i Dduw fy mod yn gweld ôl gwaith llaw Duw ar eich bywydau chi. Mae gras yn sicr wedi bod ar waith, ac mae eich golwg chi ar Grist. Hyd yn oed fwy adnod 6 a 7 megis y cadarnhawyd tystiolaeth Crist ynoch, fel nad ydych yn ôl mewn un dawn, yn disgwyl am ddatguddiad ein harglwydd Iesu Grist. Roeddent â'i llygad ar Grist. Gymaint felly, roeddent yn aros am ei Grist dychwelyd atynt. Ond nid yna i ni yn gweddio'n dyheu amdano. I weld gwaith gras Duw ym mywydau pobl. Yr ydym yn ddiolchgar, i ni yn sicr hynny, ni yn ddiolchgar i Dduw am yr hyn i ni'n ei weld yn barod. Ac i ni methu troi cefn ar yr hyn y mae Duw yn ei wneud, os ydy Duw yn gweithio mewn ffordd bach, a does dim byd yn fach pan mae gwyrth yn digwydd, ond os ni'n gweld un neu ddau yn dod, mae'n achos i fod yn llawen ac i fod yn ddiolchgar, ond mor ddiolchgar am yr hyn i ni'n ei weld, i ni'n gweddio'n fwy. Yn ystod cyfnod o sychder, tra'n byw mewn diffeithwch, fedrwch chi ddweud. Mae yna le i ddiolch am yr hyn i ni'n ei weld, ond yn gweddio cawn gweld mwy. A bydd na dywalliad, ac fel Paul, bydd na achos i lawenhau i weld gwaith gras Duw. Chi'n modd, falle bydd na rai, dyma i chi be fydd yn hyfryd. Prynhawn yma neu heno yma.
Neu falle rhywbryd yn ystod dyddiau sy'n dod, yn ystod y cwrgweddi nos Fercher yn yr Oedfa, ac yna'n cwrgweddi Cymraeg ni nos Iau. Dyna chi be fydd yn hyfryd, dyna chi bydd yn achos i ddiolch. Dyna be fydd yn wir yn hyfryd, nos Iau yn ein cwrgweddi ni. I ni wedi gweddio bob nos Iau, bob unwaith y mis yn y stafell fach drws nesaf, ac yn gweddio bu Duw yn rhoi'r rheswm i ni ddiolch. Bod na rai sydd wedi bod yn dod i'r Oedfa, neu rai sydd bod yn gwrando ar y we hyd yn oed. I ni'n gwybod pwy ydyn nhw, ond y rhai efallai, rhai sydd ddim yn credu, efallai bod na rai, ni'n gwybod am rai, falle o dro i dro o chwilfrydedd sydd wedi mynd i'r wefan ac yn gwrando, falle bod na rai felly, ac falle rhyw sil maen nhw'n gwrando, neu rhyw noswaith arall, ac maen nhw'n dod, ac maen nhw'n credu, dyna chi achos i ddiolch, efallai nos Iau yma. Efallai nos Iau yma, byddwn ni'n gallu diolch i Dduw am cael gweld ffrwyth y gwaith yma. I ni'n diolch iddo fe bob tro yn ein cwrgweddi ni am ei bresenoldebau gyda ni ac yn gofyn am fwy ac i ni'n diolch iddo am bethau eraill ac am yr Efengyl Sanctaidd. Ond na hyfryd fydd y nos Iau yma y byddwn ni'n gallu diolch iddo fe am achubiaeth ymhlith rai fan hyn. Dyna beth oedd Paul yn ei ddweud. Fe roedd yn ddiolchgar am cael gras ar waith yn ei bywyd nhw. Wel, gadewch i ni symud ymlaen, diargyhoedd, dyna chi air. Dyma chi galondid i'r eglwys fore yn gwynebu treialon ac anhawsterau ac amheuon siwr o fod, byddwn ni'n tybio bod nhw'n aml dro i dro. Byddai ofnau yn cael gafel ar ei hyneidio nhw. Unigrwydd falle'r holl deulu wedi cael ei lladd neu carcharu neu beth bynnag. Neu falle nhw oedd yr unig rai neu teuluoedd oedd wedi gwneud proffes ac yn cael amser caled yn mynd gatre. Maen nhw'n newydd bod gyda'r Cristnogion ac maen nhw'n dweud, beth ych chi wedi bod yn neud, ble ti wedi bod? A ni wedi bod i'r cwrdd ac maen nhw'n rhoi amser caled ydyn nhw. Ond nid oes na rai yn ein plith ni wedi bod lle maen nhw wedi bod yr unig rai. Ac fan hyn, dyma chi galondid i'r rhai felly ac i bob un ohonyn ni. Mae'n ddealladwy sut gallai'r eglwys fore wedi bod yn dioddau a bod yn ddigalon. Ond mae yn anodd wrth weld difaterwch am yr ysbrydol. Falle mae hwnna'n anoddach nag unrhyw beth. Pan ych chi'n cael erledigedd, mae hwnna'n un peth. Mae'n galed, ond yma difaterwch llwyr, anwybyddu Duw, yr gwadu cyson yma, ddim hyd yn oed yn dod mewn i'r ymgyffred. Dyn nhw ddim hyd yn ystyried y peth. Dyn nhw ddim hyd yn gwybod bod ni wedi bod i'r capel ar y Sul. Dyn nhw'n mynd yn cofio fe. Maen nhw'n gwybod bod ni'n bach yn od. Ond dyn nhw ddim hyd yn ystyried bod pobl yn mynd i'r cwrdd ar y Sul. Dyn nhw'n deall pam byddech chi'n mynd i'r capel ar y Sul. Ac mae'n anodd ambell waith. I chi yn ei canon a mwynhau, maen nhw'n bobl neis ac yn bobl hyfryd. Ond does dim ystyried o gwbl. Ac yna i ni'n dod ac i'n meddwl, ydw i'n iawn? Oedi'r pethau yma'n wir? Ac yma'r un drwg yn gallu dod ac yn gallu dod ar amheuon i fewn. Ac os rhai yn mynd gartrefi, digred, llawn o angrediniaeth, dyna anodd yw ei rheini. Yr unigrwydd, y difaterwch yma yn cwmpas ni yn bob man. A fyddwn ni yn parhau i broffesu ymhen blynyddoedd. Mae'r ofnau felly'n gallu dod yn dydyn nhw. Beth yw eich oedran chi nawr, o beth bynnag yw eich oedran chi nawr, ych chi'n meddwl ymhen 10 mlynedd a fydda i dal i fynd i gapel? Mae'r llawer iawn ddim yn para 10 mlynedd nag nhw. Mae yna broffes yn para blwyddyn, ac yna mae temptasiynau'r byd yn dod ar eu traws nhw. Poblogrwydd, cyfeillach gyda'r byd, ac dyn nhw'n para'n hir iawn. Ac os ydyn nhw, maen nhw'n mynd i rhyw gapel efallai sydd yn caniatáu'r bydolrwydd a maen nhw'n dyheu amdano. Ac efallai bod chi'n dechrau meddwl, a fyddai'n ffyddlon, a fyddai'n parhau i'r diwedd. Ond yna mae yna'r fath gysur yn y geiriau adnod 8, yr hwn hefyd a'ch cadarn ha chwip tan bryd hyd y diwedd yn ddiargyhoedd yn nidd ein harglwydd Iesu Grist. Mae Paul yn datgan, bydd y sawl sydd yn blant yr arglwydd yn cael ei cyflwyno. Rhain sydd wir wedi credu, bydd rhain yn cael ei cyflwyno yn ddiargyhoedd ar y dydd hwnnw, pan daw Crist yn ôl, daw dydd, a hyn wedi broffwydo drwy air Duw dro o tro, daw Crist yn ôl i farnu'r byd. Yn barnu'r hyn a wnaethom ynglyn ag air Duw, a'r hyn a wnaethom ar Efengyl. Fe fydd y dydd yn dod, pan fydd Crist yn dod i farnu yr hyn i ni wedi wneud a sut buom ni yn ymateb i'r arglwydd Iesu Grist ei hun.
Gar y dydd ofnadw hynny fe gaiff y saint ei cyflwyno yn ddiargyhoedd. Chi bod yn y dydd hwnnw, fe cawn ni, os ydyn ni yn blant i Dduw, ein cyflwyno ger bron y tad yn ddiargyhoedd. Nid ein bod yn berffaith yn omni ein hunan, nawr. Nid ein bod wedi cyrraedd safon o sancteiddrwydd sydd yn berffaith. Dwi ddim yn dweud hynny, achos dwi ddim yn bosib, dydy ddim yn bosib i ni fod yn ddiargyhoedd yn ymarferol. Dwi ddim yn gallu treulio awr yn ddiargyhoedd. Mae yna rhyw deimladau hunanol a balchder hyd yn oed o fewn 5 munud o feddwl. Felly mae'n amhosibl i unrhyw Gristion fod yn ddiargyhoedd yn ymarferol yn ei fywyd. Fe fydd yn ymdrechu fod yn sanctaidd a fe gaiff yn nerth i fod yn sanctaidd. Ond dwi ddim yn gallu fod yn ddiargyhoedd. Mae yna nifer fan hyn fydd yn gallu pwyntio bys ata i. Siwr o fod yn yr wythnos diwethaf, fydd yna rai fan hyn yn gallu dweud, dwi ti ddim wedi gwneud yr hyn a'r hyn yn iawn. Mi rwy ti wedi gadael pobl lawr, ac mi fydden nhw'n gywir yn hynny o beth. Dydw i na chi ddim yn ddiargyhoedd. Pechaduriaid ydym. A dyna fyddwn ni tan y dydd ofnadwy hynny. Ond fe fydd y saint yn cael ei cyflwyno yn ddiargyhoedd. Dyna sut y cawn ni'n cyflwyno. Ni ellir cyhuddo'r un Cristion o fod wedi torri cyfraith Duw. Dwi'n yn bosib. Ni ellir cyhuddo yr un Cristion o unrhyw ddrygioni ger bron Duw yn y dydd ofnadwy hwnnw. Y dydd rhyfeddol hwnnw. Ni fydd un cyhuddiad yn gallu digwydd. Mae Effesiad, mae Paul yn dweud i'r Effesiad penod 5:27. Fel y gosodau efe hi yn ogoneddus iddo ei hun, yn eglwys heb arni na brycheun na chrychni, na dim o'r cyfryw, ond fel y byddai yn sanctaidd ac yn ddifeus. Dim un brycheun, dim un marc. Fe dim un peth yn llygru ni, dim un marc, dim un llinell, dim un spotyn bach, dim un crychni, dim un llinell, dim byd. Fydd o'i le, fe fyddwn yn berffaith, dyna chi gysur, dyna sicrwydd yng nghanol trafferthion ac erledigaeth ac difaterwch a caledwch ac unigrwydd. Dyna chi gadernid, dyna chi sicrwydd i'r Cristion yn yr eglwys fora ac i ni heddiw. Pa beth bynnag bydd yr un drwg yn sibrwd, pan y bydd yn peri ni gwestiynu'n hunan, o fyddai ddim yn parau y diwedd. O pan ych chi'n cael eich magu mewn cartref, lle mae gweinidogion a phregethwyr ac i chi wedi cael eich magu trwy'ch bywyd ac i chi'n gweld faint sydd yn gwneud proffes a faint sydd yn mynd nôl i'r byd. Mae'n gallu siglo chi tipyn, chi'n gwybod na? Mae'n gallu eich siglo chi, bod ni'n gwybod bod ei ddod, mae'n ysgwyd chi i chi'n dod fel am fel plentyn a chi'n gweld rhain gwneud proffes ac yn amhen amser a maen nhw'n troi ffwrdd yn aml iawn yn gas iawn ac yn anfon nhw lythyr bach cas ac yna maen nhw'n mynd i gapel fwy ysgafn, i gapel fwy caled i'r byd, beth bynnag yw ond ydyn nhw ddim eisiau'r efengil ac maen nhw'n troi cefn ac yna i chi fel plentyn yn tyfu lan yn meddwl, sut fydda i'n para i'r diwedd a fydda i'n un o'r rhain fydd yn syrthio ar hyd y ffordd. Ac i chi'n ei weld ac i chi'n meddwl mae'r temptasiynau cymaint a falle bod yna ofnau'n dod i fewn. Ond yna, dyma be mae gair Duw yn dweud. Pa beth bynnag bydd yr un drwg yn sibrwd, pan y bydd yn peri ni gwestiwn ni'n hunan, nad ydyn ni'n ddigon da, na fyddwn ni'n para. Ond dyma be sy'n rhaid i ni atgoffa'n hunan. Pam ydw i'n honni fy mod i'n Gristion? Dwi yng Nghrist. Ac os yng Nghrist, os yn pwyso'n llwyr yng Nghrist, mor wan ydw i, mor ffeiledig ydw i, mor un sydd yn troi yr ochr bob nawr ac yn y man ac yn aml, byddaf yn cael fy nghyflwyno'n berffaith yn ddiargyhoedd ger bron y tad rhyw ddydd. O feddwl am hyn oll ydym ni'n bechaduriad o enedigaeth. O feddwl am yr hyn oll i ni wedi wneud a'i ddweud. O feddwl am ein gogwydd parhaol at bechod. Am ein meddyliau ac ein dymuniadau cyn dod i gredu ac ers hynny. Mae gair Duw yn datgan.
Sut gall hyn fod? Y gair Duw yn datgan, y cawn ni'n cyflwyno'n ddiargyhoedd. Fi yn ddiargyhoedd. Mae nifer fan hyn yn gallu pwyntio bys. Mae yna nifer yn y byd sy'n gallu pwyntio bys. Mae cydweithwyr siwr o fod yn gallu pwyntio bys. Yn sicr mae teulu mynd i allu pwyntio bys. Ac yn dweud, sut fedrai? Fe fydda i'n cael fy nghyflwyno ger bron y tad a pob Cristion yn ddiargyhoedd. Yr holl bechodau, yr holl grwydro, yr holl methiannau. Fe fyddwn ni'n cael ein cyflwyno ger bron y tad fel pe na byddem wedi pechu erioed. Fel na all yr un cyhuddwr godi ar ei draed a'n cyhuddo ni o unrhyw drosedd. Ni allan atgoffa ni o dymer ddrwg o hunanoldeb yn y dydd ofnadw hwnnw. Bod y dydd yna, yn y dydd hwnnw, pan y bydd y byd, y mwyafrif o bobl yn ofni, ond nid fyddan nhw'n ofni ac yn crynu pan ddaw yr dydd hwnnw. Pan bydd Crist yn dychwelyd, fe fydd y byd yn ofni ac yn crynu. Fe ddaw yn gyntaf yr ymwybyddiaeth bod y dydd ofnadw wedi dod wedi'r cyfan, ac doedden nhw ddim yn credu bod e'n mynd i ddod. Dyna'r broblem cyntaf fydden nhw'n ei wynebu. Fe fydd yr ymwybyddiaeth, a dyna chi fydd y galon yn curo wedyn. Fydden nhw'n sylweddoli dwi wedi clywed am yr ail ddyfodiad ac mae wedi dod. Mae wedi dod. Doedden ni ddim yn credu bod e'n mynd i ddod, neu falle mi roedden ni'n credu bod e'n mynd i ddod, ond ni'n gobeithio fydde fe ddim yn dod, ac roedd pawb arall yn meddwl fydde fe ddim yn dod, ac roedden ni'n claddu fy mhen yn y tywod yn gobeithio na fydde fe'n dod, ond mae e wedi dod ac maen nhw'n gweld yn dod. Yr holl anwybyddu, mae e wedi dod o'r diwedd. A pan y gwelant yr arglwydd yn dychwelyd, pan dymunant, dyna pryd fe fydden nhw'n dymunant fel pe na byddant erioed wedi'i geni. Dyna be mae gair Duw yn dweud wrthyn ni. Fe fydd y byd yn dymuno, pe bawn ni ddim wedi cael fy ngeni byddai'n well. Ond dwi'n nad ddim yn bosib. Felly dyma be fydden nhw'n dymuno wedyn, na fydda'r mynyddoedd yn fy ngorchuddio. Na fydda'r mynyddoedd yn dod ac yn gwasgu'n drwm lawr fel na dwi'n bodoli dim mwy. Dyna beth yw'r gobaith ganddyn nhw. Be pan daw'r arglwydd yn ôl, fe fydden nhw'n gymaint o ofn, a mi'n fydda gymaint o gywilydd, fydden nhw'n dweud, i'r mynyddoedd ddod a syrthio ar fy mhen. A pryd hynny, pryd y bydd y byd yn crynu ac yn dod yn yr ymwybyddiaeth, yna Dduw, ac mae yna'r arglwydd Iesu Grist, ac mae e wedi dod yn ôl i'n plith, fe fydd y saint yn llawenhau. Gan ei bod yn gwybod, ei bod yn ddiogel. Ac mae'n cael ei gadarnhau o gariad a ffafr Duw. Ac y caiff ei gyflwyno yn ddi-bechod ger bron y tad. Ac fydd ei ogrwydd a chydwybod, dyna yw'r boen fwyaf, yr hyn sydd yn peri diffyg heddwch yn yr enaid, ond yna i wybod fod y cyfan wedi gwblhau. A does dim angen bod yn eog, fod y gyfraith yn cyhoeddi yn glir, eich bod yn ddi-argyhoedd. Ac pan byddwch chi'n gweld Crist yn dod yn ôl, byddwch chi'n gwybod, mae'r gyfraith yn datgan fy mod yn ddi-argyhoedd. Does gen i ddim byd i ofni. Does dim un cyhuddiad gellir ei wneud yn dderbyn ni. A dyna chi ryddhad fydd i'r saint. Tra bod y byd yn crynu, bydd na aelodau o'n teuluoedd ni yn sylweddoli. Dyna chi ddydd ofnadw. Bydd na aelodau o'n teuluoedd ni fydd yn sylweddoli yr oedden nhw'n iawn wedi'r cyfan, ac am chydig o oriau o bleser yn y byd, dwi wedi troi fy nghefn ar hyn, ac fe fydd tragwyddoldeb o'i blaenau nhw. Ond i'r Cristion fydd yn fater wahanol. I'r Cristion fe fydd yn gwybod, fe gaiff ei gyflwyno yn ddi-argyhoedd yn nydd ein harglwydd Iesu Grist. Dyna chi ryfeddol, wel, i orffen yn drydydd y dyfal barhad yma. Sut gall hyn fod? Sut gall pechadur sydd yn honni bod yn Gristion dyfal barhau hyd y diwedd, tan y dydd hwnnw, pan daw Crist yn ôl? Wrth ystyried ein personoliaeth ni. Pan i chi'n meddwl, iawn, dwi wedi gwneud proffes, dwi wedi cael rhyw brofiad, ond yna i ni'n meddwl, pa obeth, sut fedra i barhau, os fyddai byw 10 mlynedd, 20 mlynedd, 30, 40, hanner canrif, 60 mlynedd arall? Sut fedra i barhau gyda fy mhersonoliaeth i?
A fy ngwendidau fi, a oes gobeith i fi barhau? Wel, yn gyntaf, fi'n ni'n gwybod wrth gwrs bod yna. Oes ma'n obeith. Pam gan i air Duw ddweud yn glir bod gobaith? Achos mae'n dweud, fe fyddwn ni yn dyfal barhau hyd y diwedd. Fe fyddwn ni yn cael ein cyflwyno yn ddiargyhoedd yn y dydd hwnnw, ar ddiwedd y byd, yn y dydd pan fyddwn ni yn dod i dragwyddoldeb. Mae gair Duw yn dweud yn blwmp ac yn blaen, fe fydd y saint, y gwir saint yn yw, yn cael ei cyflwyno'n ddiargyhoedd. Ac felly gallwn ni gymryd fe fyddwn ni'n dyfal barhau. Ond hefyd, gan ei fod yn seiliedig ar yr hyn y mae Duw wedi wneud ar ein rhain ni, fel yn ei ddweud, fe fyddwn ni'n dyfal barhau, rhaid i ni fod pan ni'n ystyried beth sydd wedi digwydd i ni. Mae rhaid i ni fod yn parhau. Nawr, petaw ni'n pregethu rhyw efengyl fel sydd yn cael ei pregethu mewn sawl lle mae dod yn Gristion lan i chi, ac ar ôl i chi ddewis dod yn Gristion, fe allwch chi ddewis dod allan o bod yn Gristion. Wel, does dim llawer o sicrwydd na chadernid felly, ac felly i'r rhaini sydd yn credu'r math yna o athrawedd, does dim cadernid, ac fedrwch chi ddim credu byddwch chi'n dyfal barhau i'r diwedd. Mae'n anysgrythurol, does dim byd yn yr ysgrythur yn dweud y fath beth, ond i'r rhain sydd wedi profi gras Duw, fe fyddan nhw yn dyfal barhau hyd y diwedd. Gan ei fod yn seiliedig ar yr hyn y mae Duw wedi wneud. Amhosibl yw ystyried y gall Duw fethu. Os ydy Duw yn ein hachub ni, nid ydy Duw yn gallu methu, ac felly mae achubiaeth Duw yn un barhaol, mae yn un cadarn. Os ydy Duw wedi addo, yna rhaid yn ein natur i Dduw i gyflawni'r hyn mae wedi addo. Gan na all Duw ddweud celwydd, ni all fynd yn ôl ar ei air. Ond hefyd, i ni hefyd yn gwybod rheswm arall, mae Duw yn holl alluog. A gan ei fod yn holl alluog, mae yn abal i wneud yr hyn a fyno. Ac fe drefno Duw y fath ffordd o iachawdwriaeth na all fethu. Beth nath e? Sut ydyn ni'n dyfal barhau hyd y diwedd? Wel, fe drefnodd e ffordd iachawdwriaeth. Fe anfonodd ei fab Iesu Grist i ddod i'r ddaear i beth i ennill ein iachawdwriaeth. Fe ddath i gyflawni'r gyfraith yn ein lle ni. Doedd dim gobeith gyda ni gyflawni'r gyfraith. Byddwn ni'n gallu cyflawni un rhan ohono fe, ond fe gyflawnodd Crist y cyfan, yr hyn oedd yn angenrheidiol ar gyfer mynediad i'r nefoedd. Os am fynediad i'r nefoedd rhaid cael perffeithrwydd, ac yna be ddigwyddodd, bodlonodd Crist gofynion y tad. Fe gyflawnodd e'r gyfraith yn ein lle ni. Fe gwnaeth e cyfan. A mwy na hynny, fe ath e'r groes am ein methiant ni gadw'r gyfraith, ac felly mae angen cosb, a mae'r cosb yn anferthol am dorri cyfraith Duw, ac yna be ddigwyddodd, fe gosbodd y tad ei fab Iesu Grist yn ein lle ni, am bob un o'n pechodau ni, y mynyddoedd o euogrwydd, fe cosbwyd pob un ohonyn nhw yng Nghrist. Be nath Iesu Grist, fe dywallodd ei waed, fe lifodd ei waed oddi ar y groes. Yr hyn a greuwyd ar y groes oedd ffynon. Wrth droed y groes allwch chi ddychmygu ffynon a greuwyd o waed Crist, lle gall pechadur ddod a golchi pob un o'i bechodau ymaith. Fe all pechadur aflan ddod i'r groes a golchi ei bechodau ffwrdd a gadael yn wynach na'r eira hyd yn oed. Wrth i'r pechadur ddod i'r groes, dyma beth sydd yn digwydd, mae'n derbyn clogin, mae Crist yn cymryd ei glogin o bechodau a'i falchder ac yn ei hoelio i'r groes, ac mae Iesu Grist yn rhoi ei glogin o gyfiawnder a'i berffeithrwydd iddo fe, ac nawr mae'r pechadur yn gwisgo perffeithrwydd Iesu Grist, ac fe orchuddir y pechadur yn llwyr, ac felly beth sydd yn digwydd? Yng ngolwg y tad, be mae tad yn ei weld? Mae'n gweld perffeithrwydd Crist yn ein gorchuddio ni'n llwyr. Mae'r Cristion nawr yn ddiargyhoedd yng Nghrist. Mae'n berffaith yng Nghrist. Yng ngolwg Duw, mae'r saint yn ddiargyhoedd. Dydyn nhw ddim wedi, does dim pechod i weld mwyach. Mae Crist wedi byw y bywyd perffaith yn ei lle nhw. Mae Crist wedi cymryd y gosb am eu pechodau nhw. Ac felly mae'n gyfreithlon felly. Mae yna ddatganiad fod y tad yn fodlon. Mae'r gyfraith wedi fodloni. Mae'r tad yn fodlon. Gai ofyn i chi, a ydych chi ymhlith rhain?
A ydych chi yn gwybod eich bod chi ymhlith yr hain fydd yn cael ei cyflwyno yn ddiargyhoedd rhyw ddydd. Ond naw ffyddlon yw Duw. Trwy'r hwn eich galwyd i gymdeithas ei fab ef Iesu Grist ein harglwydd ni. Ga i ofyn i chi, a ydych chi wedi cael eich galw? Ydych chi'n cofio, efallai, gwrando ar yr alwad allanol hynny, yr efengil yn cael ei ffregethu ac efallai teimlo'r awydd i ymateb i'r alwad allanol, y geiriau i chi'n ei glywed fan hyn o sil i sil. O mae eisiau mwy na hynny'n does, mae eisiau mwy na clywed yr alwad allanol. Mae yna fwy, gall lawer teimlo rhyw ymwybyddiaeth bod na alwad wedi bod a deall ar un lefel ac hyd yn oed teimlo rhyw awydd i ymateb, ond yn gwneud dim yn aros yn ei pechod efallai yn dod i rhyw benderfyniad i ddilyn am gyfnod bach. Chi'n clywed rhai sydd yn dweud bod nhw wedi dod i gredu a maen nhw'n dilyn. Dyn nhw ddim yn rhoi i bywydau, dyn nhw ddim yn bopeth, dyn nhw ddim yn cadw'r sil hyd yn oed, dyn nhw ddim yn dod i'r cwrdd yn ffyddlon, dyn nhw'n darllen Gaerdyw yn ddyddiol, dyn nhw ddim yn ymwahanu o'r byd, ond maen nhw wedi gwneud rhyw gydnabyddiaeth bod na Dduw. Maen nhw'n rhyw broffes bach cyfleus ac mae hwn yn rhemp yn ein gwlad ni o'r rhai o'r ychydig sydd yn gwneud proffes. Mae yna rhyw gydnabyddiaeth, ond maen nhw'n dal yn y byd. Ond nid felly. Mae eisiau mwy na hynny. A yw'r ysbryd glân wedi i'ch galw chi, galw ar eich enaid chi. A yw'r ysbryd. Ydych chi'n gallu tystio hyn bod chi'n cofio yr alwad allanol, ond yna bod yna rhyw ysgatwad mewnol ar eich enaid chi. Ac yna yw'r ysbryd dod ac i agor llygaid yr enaid. Ac i chi mewn rhyw amrantiad wedi gweld eich cyflwr a'ch angen. I chi wedi gweld eich cyflwr o farwolaeth a'ch pechod a'ch tywyllwch. A yw'r ysbryd wedyn wedi arwain eich enaid a droed y groes. Ydych chi'n gallu tystio'r ffaith i'r ysbryd glân ddod ac eich arwain chi trwy pregethiad y gair neu sgwrsio dy rhywun neu darllen. Ond be mae wedi gwneud eich arwain chi at droed y groes? A ydych chi wedi dod ato yn cyffesu eich pechod? Ac yna chi gallu tystio iddo gymeryd eich baich oddi arnoch chi ac i hoelio fe'r groes. Ac i'r Iesu gymeryd eich holl eogrwydd arno ef ei hun. Eich bod wedi eich galw gan Dduw i gymdeithas a'i fab. Dyna beth mae'n dweud, ffyddlon i'w Dduw trwy'r hwn eich galwyd i beth? I gymdeithas ei fab ef Iesu Grist ein harglwydd ni. A ydych chi'n adnabod Crist? A ydych chi wedi dod ato? Os ych chi wedi cael eich galw i gymdeithas ei fab, yr arglwydd Iesu Grist, eich gwaredwch, eich arglwydd chi, yna fe fyddwch chi'n gallu tystio. Dwi wedi profio honno, dwi wedi teimlo i agosatrwydd e, dwi wedi dod ato, dwi wedi bod at y groes. Os oes rhywun yn honni bod nhw'n blentyn i Grist, yn blentyn i Dduw, yn un sydd wedi dilyn yr arglwydd Iesu Grist, ac erioed wedi bod at y groes. Mae'n rhaid meddwl ydyn nhw erioed wedi deall. Rhaid i chi ddod at y groes. Ydych chi wedi clywed am yr hyn am nath Crist drostoch chi, ac yna i chi wedi fynwesu fe ac wedi ymddiried ynddo. Ei fod ef wedi cymryd eich cosb chi, ei fod wedi rhoi ei glogin o berffeithrwydd i chi, fel eich bod chi yn ddiargyhoedd yn gyfreithlon felly. A yw'r ysbryd glân wedi rhoi rhodd o ffydd i chi. Chi'n gwybod os yw e, achos fe drioch chi gredu am flynyddoedd efallai. Ac doedd dim heddwch, ac yna rhyw ddydd, rhywsut neu gilydd, mewn rhyw ryfedd wyrth, i'r ysbryd ddod a rhoi rhodd i chi, ac yna am y tro cyntaf chi'n gallu ymddiried ynddo, ac mae'r baich yn syrthio i ffwrdd. Gnawr i chi'n rhodioch yn ochr â Christ, i chi mwynhau cymdeithas ag ef yn ddyddiol, ffyddlon i'w Duw, trwy'r hwn eich galwyd i gymdeithas ei fab ef Iesu Grist yn harglwydd ni. Dyna pam mae'r saint yn dod i'r cwrgweddi mor aml sy'n ffosib. Dyna pam nhw'n dod i'r astudiaeth Beibledd mor aml sy'n ffosib. Dyna pam y tair oedfa ar y sil ddim yn ddigonol. Dyna pam nhw'n darllen Gaerdyw bob dydd, bob bore maen nhw'n dod, a maen nhw'n rhaid i fi siarad â farglwydd. Pam mae mwynhau cymdeithas ag ef, pam fe yw ei waredwr, fe yw ei achubwr, fe yw popeth iddo fe. Heb Grist oes dim gobaith, ac y mae'r Cristion yn gwybod, Crist yw popeth i fi. Ond y cadernid yw hwn, ffyddlon yw Duw.
Mae'n ffyddlon i'w fab ac i'r sawl sydd yng Nghrist. Rhaid i hyn fod, ni all Duw dorri gyfamod. Yr un o'r adnodau enwoca, Ioan 3:6, canis felly y caro Duw y byd, fel yr hoddodd e fe, ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd trygwyddol. Hynny yw, mewn geiriau eraill, yr rhai sydd yn credu yn Iesu Grist, fe fyddant yn ei weld e'n ddiargyhoedd, cawnt ei cyflwyno'n ddiargyhoedd, wrth iddynt gamu i fywyd trygwyddol. Ac y mae'r tad wedi addo, ac y mae'r tad yn ffyddlon. Fe fydd yn ein cadw ni, fe fydd yn ein hachub ni, fe gawn ein cyflwyno'n ddiargyhoedd. Fe fydd y sawl a gredodd, a wir gredodd, fe fydd y sawl sydd wedi gwir edifarhau ac wedi troi o'i pechod a throi o'r byd ac sydd yn pwyso'n llwyr ac yn unig ar fywyd ac ar marwolaeth ac at gyfodiad Iesu Grist, fe fydd rhain yn dyfalbarhau hyd y diwedd. Gan fod Duw yn dyfalbarhau gyda ni ac mae ei waith ef yw'r cyfan. Chi sydd eto tu allan i Grist, beth yw'r cyngor i chi? Wel, dewch ato trafod cyfle. Dewch at Grist trafod cyfle. Dewch at y groes. A dewch at y ffynon i'ch golchi chi'n lan. A gweddiwch y byddwch chi'n cael eich golchi'n wynach na'r eira. Chi'n gwybod beth wrth ddod. Mae'r rhyfedd wyrth yma'n digwydd. Ac fe fydd y geiriau yma'n wir ohonoch chi hefyd. Yr hwn hefyd a'ch cadarnha chwi hyd y diwedd, yn ddiargyhoedd, yn nydd ein harglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr Efengil Sanctaidd. I ni yn diolch i ti am y cadernid sydd yn yr Efengil, ac yr sicrwydd sydd i'w gael, i'r rhai sydd wedi bod, droed y groes, ac i fod yn rhai sydd wedi golchi yn y gwaed, ac nawr sydd yn wynach na'r eira, ac nawr sydd yn gwisgo clogi'n cyfiawnder Iesu Grist ei hun, ein bod yn dolwg di yn ddiargyhoedd ac yn y dydd hwnnw y cawn ni'n cyflwyno felly. O Dduw, helpa ni gadw'n golwg arna ti, a nerthyn ni fod yn rai sydd yn dwy'n clod i'th enw ti, ac y byddwn ni yn diolch i ti am y gwaith yr wyt ti wedi wneud yn ein heneidiau ni, ac o Dduw, y cawn ni ddiolch hefyd i weld y gwaith yr wyt ti'n neud y mywydau eraill. Tyrd gweithio yn ein plith. I ni gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 288. 288. Mi glywaf dyne'r lais yn galw arna fi. 288. Gyda ni sefyll i'w chanu.
nawr bydd y dras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.